Weh, mas. Nah, pas. Katong harus. Oh. Ini, ada ini. Ini, boy. Ini mulai ka mana ini? Dia malah tidur di sana. Ada dong sembang ka tengah. Nonton. Pakai karet dulu kita tarik ya. Ya. kemarin. Sana, lawan wasit sana. Wasit, iya. Iya, karena kan orang main sana. Dia datang Jose. Nanti kalau 25 ya? 35. Hah? 35. 35. Ayo, bukan? 36. Ya, iya. 21.36. Jose deng Wawan, Wawan. Supaya beta deng goyang sana, dia kan elo-elo. Iya, dia elo-elo. Kalo siapa, mesti balas, siapa hantam dia terus. Iyo, bisa kalah. Lima botol ini, botol. Iya, dia dingin. Dia dingin, dia dingin. Baru orang banyak nonton kayak pertandingan. Main bolanya seng mengalir. Hah? Iya to, bolanya seng mengalir. Iyo, iko kayaknya. Tunggu, tunggu. Nanti tuh, nanti.